Sangusaartartut grillererujuutaa imminnut aliikkusersortut, timersoqatigiiffik 60-iliimmat kaffillerneq, qajartortartullu nunatsinni pissartanngorniutitsissamaartut, tassa isiginnaarsinnaasatit. Saqqaarpaa aallartippoq, isiginnaarluarina. Alanngorsuaq Sisimiut kangiatungaanni sisoraartarfik maajip arfineq-pingajuani ullup qeqqa qaangilaaraa. Sisoraatinik sangusaartartut peqatigiiffiat SSP Alpin aprilip naalernerani illoqarfimmi pissartanngorniutitsereerluni aammalu Lars Ingemann Trofæ ingerlatereerlugu upernaleqimmat apullu aakkiartulerluni naggataarutaagallartumik ilaasortaminik katerisimaartitsivoq. Siaasaaviit ikinneqareerput siaasagassallu piareersarneqarlutik ualermi taanna silami nerrinniarput. Meeqqat inersimasullu tamassa sisoraarujoorput sisoreeraangamik qummut kalitilaaginnartarlutik. Aallartissimavarput ilaasortat amerlisarniarlugit sisorarneq naggataarlugu grillereersimavugut assigiinngitsullu aliikkusersorluta assullu ilussilluarpugut tassani nerisassarpassuillu qaarsilaaginneq. Sisimiuni sisoraatinik sangusaartartut ukiuni kingullerni ikiliartulaalersimagaluarlutik maanna amerliartoqqilersimapput. Massakkut uummagassarlugit aallarteqqippagut sammisaqarluta assigiinngitsunik aaqqissuisarlutalu, massakkut malunnartumik amerliartorpugut qujanartumik. Taavalu massakkut 100 sinnilaaqqapput ilaasortagut. Siorna neeqqullugu amerlanerupput. Sangusaarnermik sammisaqartartut ikiliallanneranni pissutaasoq Svend Aagep ima oqaatigaa. Aaseri aallarteqqaarmat arpattunut aallarneeqataanikuugatta. Taannalu tunngaviuneruvoq tassunga sangusooraluarnermik alpinit allunnera millisimagaluarluni. Tassa maannakkut tassa qujanartumik utersaarluta alpinimik ikiuuttartut alpinimut utersaarlutik uummarsaqqipput massakkut. Sangusaartartut uterfigeqqissavagut. Timersoqatigiiffik SAK ukioq manna januaarip aallaqqaataani 60-inik ukioqalersoq malunnartitsivigilaarniarlugu apriili naalluinnartoq Amerlumi kaffisortitsisoqarpoq. Kaffisortitsineq aallartilaaginnartoq isertut ilagaat Akarteq Christian Lyberth kaffisorujuutaa oqaluttuarilerpaa SAK-p oqaluttuarisaanerani SAK-p isikkami arsartartui angutit inersimasut ataasiaannaavillutik nunatsinni pissartanngorsimasut taannalu 1974-imi pisimasoq. Akarteq ukiuni pingasuni arsarsimanani 74-imi maaji naalluinnartoq feriarluni Sisimiunut tikissimavoq. Holdillu arfineq-pingasut tamarmik avannaaneersut juuniugaa pissartanngorniuttoqarnissaanut angunniussimapput, holdilu ataasiinnaq annguttussaasimalluni. Målmanderaarput Jakob. Taava Otto Berthelsen, Nappaja, Ippi, Ippinuka Iliaraq, Uikaali, Narralak. Juaaq sungiusaasoralugu. Juaaq sungiusaasoralutigu Brandt. Taava uanga. Hans Petersen. Sivertsen. Sekundmeterilu. Christian Sivertsenilu. Christian Sivertsen. Laaffi Fontain. Aamma ilaa. Ila. Laaffi. Aa, Laaffi, joo. Aqqaneq-marluunngikkutta 13-iinnaavugut. Uanga midtbane talerpianiillunga qeqqani Uikaali, saamiata Laaffi. Laaffi. Taava siukkaralutigu Narralaaqqakkut Hans Petersenilu. Sekundmeterilu. Og Jens Petersen. Christian Sivertsen. Christian Sivertsenilu. Kingullerpaajulluni Nappaja. Qanormaanna allaqqavisiuk-una Manchester United. Suu. Taamani avannaamiut kujataamiullu immikkut angunniuttarsimapput 1974-imilu finaali Nuummi ingerlanneqalermat SAK-p kujataamiuni unammisassaa tassaasimavoq. K-33. K-33. Saviarsuk. Taamani kakkaqaat. Aamma SAK aamma kakkaqaaq. Piitarsuup Peter Lennertip taamanikkut Akarteq arsaakkaangat takusarsimavaa akerarissalluu imaannaasimanngitsoq. Tassami oqartarput niaqummiinermut uanga nujaaruttunga. SAK 50-iliimmat atuakkiaq asserpassuarnik ilaqaraluartoq 1974-imi pissartanngortut SAK-p nammineq assiutigisimanngilaa. Takunngisaannarpugut assimik arsaqatigiit taakkuulluta. Arlaat pigisimassagaluarpaat kisianni naluarput kia assilisimaneraatigut. Assiutigineqarunanngilaq Sisimiormiunut. Mesterinngortoqaraangat atuagalliutinik ilanngunneqartarput tassa. Kisianni SAK atuagalliutiniinngisaannarpoq. Takusimanngisaannarpara. Peqquteqarsimassaarmi tamarmik akerarisarmik. SAK-mut iluatinnartorujussuuvoq, sualummik ukiut manna 60-inngortorsiarnerani tunissutigissallugu. Akartip ilimagigaluarpaa taamani pissartanngoramik Nuup arsaattarfiani assilineqarsimassallutik taamaassimappallu asseq pissarsiarerusukkaluarlugu. SAK oqaluttuarisaanerani kisiartaavoq inersimasunut mesterinngorneq. Taamaattumik uanga isumaga malillugu assiuteqartoqarsimaguni SAK-mut pingaaruteqartorujussuugami. Inuusuttuaqqani meeqqanilu mesterinngortitsisarput kisianni inersimasunut tassa ataasiaannarlutik mesterinngornikuugatta. Peqartoqarsimaguni neriussaagut nassiutilaassagaat. Ukiup tulliani 1975-imi SAK-miut pissartanngoqqissimasinnaagaluarput arsartorlu iluaqutaalluartartoq ajoquteqarsimavoq. Akartip eqqaamalluarnerarpaa 1975-imi pissartanngorniunneq aallartimmat Dronning Margrethep aappaata unammersuarneq Aasianni ingerlanneqartoq ammarsimagaa. Sapaatip akunnerata 19-ip naanerani ualikkut. Paararsuup sinaani qajaq Sisimiut illuuteqarpoq. Aamakkulu qajartortartut peqatigiiffianni ilaasortat illuutiminni eqqaanilu naapisimaarujoortut. Qaannat unammersuarnerat 2011 aasaru sapaatip akunnera 29-imi, tassa juulip 18-ianit 23-anut Sisimiuni ingerlanneqassaaq. Qajaq Sisimiullu aaqqissuisuussagami piareersalereerpoq. Angajoqqaat ukiullu nuannersorujussuuvoq. Siorna meeqqakka peqataagamik taava angajoqqaatut najukkaluaratta kisianni ikiutiinnaavippugut nuanniinnarpoq. Nuann taamaammat ukioq manna aamma ikiukkujullunga alianguisimavara nuannernermik ikiulluni. Oqassaatit anaana bye bye. Aaqqissuussaq suliassarpaalussuaqartarmat peqatigiiffimmut ilaasortaanngitsunik suleqateqarnissaq pisariaqartinneqartoq siulittaasuat oqarpoq. Taamatut unammersuartitsineq pingaarutilerujussuuvoq, inuit namminneq akissarsiaqanngikkaluarlutik unammersuarnissamut ikiuunnissaat assigiinngitsut, inuit tikittut arlaqartaramik amerlasarnermit unammiartukaasut, taamaammat pisariaqartitagut assigiinngitsorpassuupput. Tassa imaappoq igaffimmi ikiuuttussanik pisariaqartitsisussaavut, inuit immaqa pingasut ikinnerpaamik pisariaqartissavagut. Taavalu nunami imertitsisussat, tassa imaappoq qajartornermi apuuffimmi. Taava maqittoqarnissaanut eqqarsaatigalugu nunami nakkutilliisoqartussaavoq niuffinni, ikiffinni, taava nunami. Taavalu angallatinillu ikiuuttussat aamma taakku pisariaqartittorujussuussavagut, ikinnerpaassagunik arfineq-marluk pisariaqartissavagut unammersuarnermut. Tassa imaappoq imaani nakkutilliisussatut. Taava aamma pisiniarfeqartussat, pisiniarfeeqqamik ingerlatsisussat, pisiniartitsisussat amigaatigisussaavugut inuit ikinnerpaamik immaqa sisamat. Taava minutsilersuisut unammersuarnermut aamma pisariaqartissavagut, immaqa meeqqanut minutsilersuisut immikkut pingasut, taava aamma immaqa inersimasunut immikkut pingasut, kisianni ikinnerpaamik immaqa inuit qulingiluat amigaatigisussaavugut, tassani pisariaqartikkumaarpagut. Ida Abelsenip erseqqissarpaa aaqqissuussaq iluatsilluartumik ingerlassappat kajumissutsiminnik ikiortaasinnaasut pinngitsoorsinnaanngikkitsik, neriuutigineqarpaallu tamakku juuni naavallaartinnagu pissarsiarineqassasut. Akisussaaffiit agguarneqartussaagamik. Imertitsisussat akisussaasoqartussaapput minutsilersuisussat imaannak angerlateeraarsortut assigiinngitsullu akisussaaffiit agguarneqartussaagamik kisianni soorunami immaqa kingusinnerusukkut aatsaat inuttassat tamakkiisut pissarsiarissagutsigit juuni naatinnagu iluatsinnassagaluaqaat inuit soqutiginnittut saaffiginnereersimasuupput. Tallimaassapput holdip ataatsimi. Nerisassat utaqqinerini sangusaartartut imminnut aliikkusersuleqaat siullermik inersimasut amerlaqatigiissunngorlutik agguataariarlutik nulormik pisagaannik sisoqattaarlutik nuannivissumillu illartarlutik sukkaniupput. Go! Meeqqat aamma unammilaavissorlutik sukkaniupput. Qujanartumik meerartaqarpugut amerlasuunik. Niviarsiaqqat amerlanerussuteqarlutik. Imaat assut sisoqqarissamaartunik peqarpugut nuannersunik. Ukioq aallartikkatta meeqqat annerusumik sammisimavagut tassalu sisamanik sisorartartutoqqanik sungiusaasoqarsimavagut. Taannalu assut meeqqanik nuannarineqarluni atorluarneqarsimavoq. Assut meeqqanut ineriartuutaalluartumik. Ilutsinni aaqqissuuttarparput agguataarlugit suliassat. Taamaalilluta meeqqanut sungiusaasoqarneq inissinnikuuvoq, taakku inersimasut inuusuttuaqqallu kisiisa tassa eqqarsaatigalugu tullissaanut annerusumik aamma sungiusaasumik pilersitsiniarluta. Agguataaqqeriarlutik inersimasut allunaasamik noqqorunnialeqaat ilimaginngisamilli pisoqarpoq. En, to, tre! Nusutseriarnermi siullermi allunaasaq ingerlaannaq kittorarpoq. Mariannallu talia utersaarfigineqarami inuttannguakkulua annerunaqaaq. Tuatungaatigut una. Suu, uanittoortoq. Allunaasaq noqqorutigissallugu naleqquppallaarsimanngilaq. Annertoq qanoq innersoq ajutsiumaneqanngeqaaq, qujanartumilli ajornerusumik pisoqanngilaq. Anneqaaq. Ajunngilaq. Tre! Noqqoruunnissarli unitsinngilaat, allunaasarmi alla atorlugu noqqoruutiinnaleqaat. Siaasakkat tikkat naamanarsileqaaq, tamassa tuttut, umimmaat, savat, pølsit allallu tamussiukkuminarsinnaasut piareertiterput, aqajaqqullu iluatatsilaarnissaa tullinnguuppoq. Ulloq katerisimaarfik nuissersimaaraluartoq sila atoruminartorsiuvoq kialaarlunilu. Ualingaatsialersorlu sisorartartut peqatigiiffianneersut silaannarissumik nuannisarnertik naammassivaat.